Danger-sade kosako mongma manggni dongade ramarangon. Hawakhana. Council office. Council office re·baa da·alde Tura asonge roenga manderangming. Buring bolgrimrara council office-ode. Biaprangde an·sengaia niramnade. Pulrangba donga ka·mao. Buring bolgrim jatchiode. Ichi CM-ni office donga. Irang asongchakna donjok. Ong·onna gadona rama taria uchichi, uchi pakba donga. Ouais. Bachini senara? Anga Rewakni. Oh, Rewakni. Mainaba re·bama? Council office. Oh, council office. Council-o kam ka·enga? Ka·ja. Ka·ja Roramba? Roramba. Oh, member-rangchima? Member-rangchima. Acha. Namengakonba? Council office Rorambajok chingaba da·alde. Ian headquarter Turao. Dikdiksa balwa chake roenga ia dongade an·chingna South Garo Hills-na bate donga West-ode. Balwa chake roenga da·alde. Ia ripengrang donga. NPP-ni boss, boss dakgiparang. Nigamnade an·senga ia council office-ba, ichi Tura town, supermarket, Nakham Bazar, ichipak Tura Abri.